Nijang Karbi Anglong Hamren rongsopi along tame aningkanvang asonthotsi Rongker karkli kepadopon. West Karbi Anglong Hamren constituency keparlo Amselam arong along tame mesen me-et pen aningkanvang ateng pachetongdunsi pini Rongker karkli kepadopon. Sonsi Kurusar pen nangkapachinidun ateng ke vomut vokan tame ajahak ke mesen lapen ajahak ke parvipon ta do pusi nangpachinidun. Sonsi laso Rongker karklipon kachingrumpon lake rong thom ansi pasikpon. Arong kepasikpon lake Ingti arong lapen Rongphar arong lapen ako Ingti arong. La gaonbura abang kethom chingrumsi laso Rongker karkli tame pachunpon. Lapen Kurusar pen nangpachinidun ke la Rongker karkli kebipon nangkok lake rong isi angbong tame mesen me-et pen kedo longji lapen rong isi angbong sitame kaiketa e-ok epran kemesen rengdok rengni kedoji aphansi than Rongker kebipon pusi pachinipon. Lapen ke laso karklipon khoros lake rong isi chirungponsi laso asai pachunpon. Lasi non kevangji aningkanvang pen ke KAAC atum tame nangcherapdun asonte KAAC atum aphan ning chingsampikji pusi nangpangdakdun. Hamren pen Dhoniram Ronghang, News Desk Report, P News 7. Raj Ingti, amatsi dak Ingti Habe arong, Rapeti alongri, Rapeti alongri, Habe Kong arong lo, amatsi so arong asar arat kami karlong nita, amatsi ini pasti arti nai pun nangtoi lo, neli lo ari karti dun, amatsi anghoi alangpong pen ta mesen, ban ta umun bukan mangke, hu abang ta kaparvi, pen mukrang ta parvi, rasenja abang avo abangke kaparvi do-an si yang pangno pame. Amat neli ke la-ansi akaprek la bang athom. Inut ke Habe arong asar lo, Payong Ingti gaonbura, lapen ako Rongphar arong do, Rongphar gaonbura abangke Komorsing Rongphar, lapen Ronjit Ingti. Itum sar bang athom arat pensi itum pini Rongker. Mane dak Jongjung Rongker pulo he, si pirda si pechung si peme si neli aphan si ar-e nati nangketoi amatsi neli ar-e nangketoi lo, te bum nukan mon thanlo la-anchot no. Ni karkli ke, karkli pini karkli ke son do, ar-e thanponji ma amen? Ha? Amen thanponji ma? Ar-e bo jonthom lo, apar ke Rong Anglong lo, lapen apar ke Longri lo, apar ke Rek Anglong lo, apar ke Than lo. Jutang ton amat ke pangching laple den ta ho. Te neli ke neliphan ke ar-e si nangtoi chot mati di, amatsi angton serial abang neli nangthan dolang, kurusar dolang, pati kurusar dolang mathan chuna. To, nelitum pini abang ke sar bang athom arat lo, dak don 30 do. Nelitum longri longpat than ili Rongker abang, Jong Rongker lo. Lasi ar-e abang ke pen ar-e kurusar abang than lo. Pen serial abang nangthan ko. Nelitum pini, mane, jo, karkli karkli ju, amen abang ke nelitum kepon ke lason helo. Aphrangsi ke la ar-e lo, ar-e bo jonthom lo, adunthu abang Rong Anglong lo, lapen ako Longri lo, apar ke Rek Anglong, pen Rong Anglong athan, Amselam, apar ke Senduk Langso, Murti, Langso Li-et, Theng. La-ansi nelitum arpi ponlo. Hanve 4, longhong 1, vo 15, la-an pensi nelitum arpi pi ponlo. Mut akan ajahak aparvi do, ajahak aparvi do, labang ton abang thekthedetlo. Amatsi lapu lo, lasi nelitum ke pini karkli karkli abang ke aron atang abang ke, labang ke nelitum mane, jo, arpi pon nangkok abang ke ningkan kevang, ningkan kingthur aphan mane choklem chodam abang pen ok epran mesen nangji aphansi nelitum chethok chijir ponlo. Okay. Nelitum non abang ke patai phli, phong phli, phong phli, phong kechok lo. Lalo, la ar-e bo jonthom along abang ke Hemphu ke lata Atum Karbi. Atum Karbi atum aphan an kerai abang lo, Mukrang labang ke kekhi kedam atum aphan lo. Pen Rasia lake sorlo atum aphan lo, kerai kom ma ning pere thin pere aphan abang lo. Rong Anglong labang ke ladak Chokim Surak arong ladak mekar methur ba katikam aphan ba riso ejang lason kapachingthur. Kape-ongji aphan lo, longri longpat alak Amlong Sarpo lo, lata itum longri sarpo adung kedo itum chinglu chingthi kedam jat pusita ba kekhi kedam kerok keran punon lake chepong rumar kapeklar arnam lo, lasi lapu chekhi pon nangkok. Rek Anglong labang ta son athak lo, lake Karbi kurpho nilip nihang juithai arnam lo labang. Alongri pupe lo labang. Son athak Amselam lata than dolang, than abang ta lata isi dak Sarbahani bang athom chingrumpet pen isi athan kerai abang lo labang. Pen hala Amselam ta lason athak lo, kedung arai, kedo dak itum choklem keme chodang keme aphansi alata arkli pon nangkok lo. Son athak hala amei, hala Somtang abang ke amei lo. Halata itum ayo mane aphan hajong pangthek na, si pangthek na, jat kadokave aphansi.